arranca esta transmisión en vivo que nos pareció que era súper importante de hacer porque hay un evento muy, pero muy importante a nivel meteorológico en lo que es el litoral bonaerense, costero. Entonces, como es tan importante este evento meteorológico, estuvimos charlando con Hernán Carros, que es la persona que vamos a estar entrevistando hoy, que es guardavidas, es especialista en pronosticar olas, justamente está trabajando para la INAP y es importantísimo, tiene también su Instagram que es muy conocido, muy popular, justamente se llama La Popu2 y además tiene un Instagram donde pronostica cuándo va a entrar olas, cuándo va a estar bueno para ir a surfear. Entonces por eso decidimos que iba a estar muy copado y que era importante y hasta necesario hacer este vivo, hacer esta entrevista, porque se viene el evento del siglo quizás, la tormenta de los 50 años. Ahora nos va a indicar Hernán bien, mira, ahí lo veo que está por ahí, le vamos a hacer la invitación para que se sume, ahí vamos. Ahí está, esa era mi novia. Ahora sí. Hola Gise, ¿cómo anda Gise? Che. Bien, bien, acá la tengo detrás de cámaras allí. Bueno, ahí delante, hola, ¿cómo anda? Yo tengo a las chicas. Muy bien, muy bien. Yo tengo a las chicas durmiendo, Hernán. Están Noé y Olivia redurmiendo, son las 12:30 acá, entonces. Claro, Bueno, sí, ya es tarde por allá. ¿Qué te claro. iba a decir? ¿Qué recuerdos cuando entrenábamos duro en la pandemia, con cumbia guardavidas? ¿Qué manera de mantenernos en estado? Era lo más divertido de la pandemia llegar a las 7 de la tarde y la clase de cumbia guardavidas, con buena música, ¿eh? Vos sabés que cuando estaba arrancando con esta transmisión me vino automáticamente a cuando se venían las 7 de la tarde y nosotros poníamos vivo ahí y me transportó a 2020 a la cuarentena. Es increíble esto. No, estuvo buenísimo. Me acuerdo también entrenábamos con mi hermana. Ellos, Sí. obviamente, desde Buenos Aires, nosotros Mar del Plata. Estuvo muy bueno. La verdad que la rompiste. La rompieron, Bueno, vos si no, entre todos, sí, entre entre todos, todos. entre todos. Éramos una linda comunidad, éramos el equipo y bueno, trabajábamos entre todos y nos poníamos en forma a la vez y nos divertíamos un poco. Che, Hernán, mientras vamos esperando que se sume un poquito de gente, vamos a esperar 3 minutos, 4 minutos más y Buenazo. arrancamos. Mientras tanto, contanos un poquito cómo viene ahora esta tormenta del siglo, como la bautizaron ahí en algunos medios, la tormenta del siglo, tantos nombres le pusieron, el evento meteorológico de los últimos 50 años y de estas cositas. Y como buen fanático de Punto Límite, es como la tormenta de los 50 años, ¿viste? Así que, nada, la verdad que, en tanto tiempo que estoy haciendo el pronóstico y chequeando, realmente no había visto que Winguru marcara en algún momento 7 metros. La verdad que eso siempre te marca 5, 4, cuando aparentemente va a entrar un swell. Y otra cosa llamativa es la energía, que también marcaba, porque normalmente cuando entra un swell y te lo anticipa con varios días de anticipación, hay veces que te marca como 7000 joules de energía, que obviamente después cuando llega el swell y los días termina siendo mucho menos, está entre 1200, 1500, 2000, pero esta vez marca para el día sábado, que sería como el día pico, marca como 20.000 joules. O sea, realmente no va a llegar eso, obviamente, ni de casualidad, pero marca un número muy elevado. Entonces, la verdad que sí, hay mucha expectativa en base a lo que pueda llegar a venir a la costa. Es una bestialidad eso en fuerza. Sí, Porque también muchísimo. lo comparaban con otros lugares, con otros spots de surf importantes, ¿no? Imponentes como Puerto Escondido, Sí, como que lo multiplicabas por 5 a lo que es Puerto Escondido. claro, claro. Y tengo conocidos que fueron a surfear a Puerto Escondido y que dormían a media cuadra de la playa y por la Sí, noche se escuchaba el sonido de las explosiones de las olas rompiendo. ¡Bloom!
Dice que se te No, no, ponían no. los pelos de punta cuando escuchabas las olas golpear. Sí, sí, es una locura. Yo no estuve en Puerto Escondido. Mirá, atrás se ven ahí Sí, los sí, sí, gatos. pensaba, Sí. quería saber qué era eso, me llamaba la atención. No, no, no Digo, son flashes de fotos, son ahí. Y ahí vino el trueno. mirá, ¿cómo se Relámpago. viene? ¿Ya está lloviendo, Hernán, o se viene la Sí, tormenta? hoy estuvo, en realidad es un proceso bueno, empieza con una ciclogénesis, que sería lo que prepara para que se forme el ciclón. El Ok, ciclón es lo que va a determinar que vengan vientos fuertes, tormenta, y que se produzcan estas olas, ¿viste? Entonces, ahora está como el proceso de ciclogénesis, que es ok, la formación de esto que se va a venir. Hoy, por ejemplo, hubo un cambio en la dirección del viento. Hoy tuvimos, por ejemplo, a diferencia de los últimos días, vientos del sector este, que empezó a traer esta inestabilidad. Ya también empezaron a entrar algunas olas producto de este viento este, y ya la dirección del suel se puso del sector sur-sudeste. Mañana sur-sudeste, ok. es el sur-sudeste. Mañana es un día que va a haber una posibilidad de surf, porque vamos a tener vientos del oeste-sudoeste durante toda la jornada, y Jair va a ir cargando el oleaje. Vamos a tener olas de 1,5 metros, 1,8 y ya para el día viernes a la tarde-noche, ahí es donde empieza a soplar el viento con mucha intensidad, mucha fuerza, y es donde ya para el día sábado se espera la máxima de energía y altura del oleaje. Pero también puede venir ahí acompañado con inestabilidad en el clima, principalmente el día sábado. Ok, Pero mañana da una ventanita ahí para surfear y sin lluvia aparentemente, pero bueno, hay que ver. ok. ¿Y se sabe más o menos a qué temperatura está el agua, Hernán, ahora? ¿Está fresquita o se puede entrar con un 4,3 o ya tenés que tener un 5? Mira, la verdad que el otoño estuvo muy bien, tanto la temperatura como el clima. Tuvimos temperatura en el agua de unos 16 grados. Recién el 1 de mayo me puse el 4,3 Ok. y las botitas, pero se aguanta todavía con un 3,2. Ah, tres Yo dos se porque, bueno, aguanta. sí, sí, Ok, sí, se aguanta. Con tres ok. dos y botita va joya. Yo me puse el 4,3 por una cuestión de que soy friolento y la verdad que, bueno, si tengo el equipo lo voy a utilizar. Bien, bien. Bueno, Hernán, ahora si te parece, podemos ir explicando un poquito de qué se trata esto, esta tormenta que se viene. Recién hablabas de ciclogénesis, de ciclones. Para los que están del lado acá de España, porque vi que hay varios conectados, es lo que se llama borrasca en España. En España a ese tipo de viento se le llama borrasca. Y todo lo que vayamos charlando, como nosotros estamos en el hemisferio norte, es todo al revés. O Esto al sea, revés. cuando vos digas que los vientos corren de una forma, acá en el hemisferio norte corren a la otra forma. Simplemente porque por ahí van a decir, che, no, mirá, me parece que no, no, es que es así. En el sur van de una forma los ciclones y los ciclones para acá, que se llaman borrascas, van al sentido contrario. Exactamente. Bien, Es muy perfecto. buena la observación esa, porque es algo muy importante para tener ahí en cuenta. Ok, ok. Y, Bueno, y si querés bueno, contarnos de qué se trata esta tormenta, Hernán. está bien. Bueno, este suceso se dio algo similar en el 2009, que pasó creo en agosto, que también entró una ciclogénesis extratropical, que es la más común que afecta la costa argentina, pero bueno, en este caso se había dado con vientos del sudeste y luna llena. Entonces, a la Uh, luna llena también influye muchísimo en las mareas, porque encima que hay viento fuerte, más luna llena que tiene bastante atracción con el agua, generaron crecidas y destrozos. En este caso, si bien vamos a tener vientos de 70 kilómetros por hora el viernes y sábado, se van a mantener constantes y con ráfagas que en teoría podían llegar a los 100 kilómetros. uh. Obviamente, eso hace que sea sostenido durante 24 a 48 horas, es lo que realmente carga con mucha energía, que es lo que se veía reflejado en los pronósticos del clima. Porque normalmente no dura 24 horas con esa intensidad. En este caso, se mantiene desde el día viernes hasta el sábado entero en esa intensidad, y bueno,
es ahí lo que se esperan esas olas, que no van a llegar de 7 metros ni 10 como marcaban, porque eso se da en alta mar, y bueno, y nuestra costa en sí, por la profundidad, porque es bastante plana, no permite el ingreso de olas de más de 3 metros, 3 metros y medio. Ok, Obviamente sí, vamos a ver un mar muy cargado y medio insurfiable también, porque el día sábado los vientos van a ser muy fuertes, además de estar el mar muy peligroso, tampoco va a estar tan bueno, va a estar va a estar muy espumoso el mar recién a partir del domingo, ya para fin de tarde, va a ir bajando un poco la intensidad del viento y ya yo calculo que los días más surfeables van a ser el lunes, va a ser un día que puede estar ok, clásico, y ya para martes, miércoles, ya olas más amigables, con buen tamaño y energía, pero más para todos los niveles de surf, ok. con varias opciones. Lo que estuve mirando en Instagram es que estos días están muy buenos, están cargaditas las olas también. Y mira, arrancamos el otoño muy prometedor. Mirá, Sinceramente, en el verano yo había hecho un análisis de la cantidad de sueles que tuvimos en todo el verano y fueron aproximadamente unos 7 swells que tuvimos. Había arrancado muy prometedor el verano porque el mismo día, el 21 de diciembre, habíamos arrancado con olitas. Después, bueno, enero, a fin de año terminamos muy bien y después, bueno, enero no estuvo tan bueno, un solo swell, febrero dos. Y bueno, pero el otoño arrancó con todo. Ahora venimos de una seguidilla como de varios días, de capaz 10 días, que hubo olitas casi todos los días de buena calidad. Y bueno, entraron unos buenos swells del sector este-sudeste, eso potenció las olas en la zona norte y céntrica. Y este último swell que entró, que ahora fue este fin de semana, fue del sur-sudeste, que estuvo muy bueno todo lo que es la bahía del Faro, la zona sur, rompieron olas clásicas como el muelle de Miramar, La Paloma, así que nada, ¿no? estamos de fiesta los Para surfistas. los que no, sí, para los que no están muy familiarizados con el surf, el swell, porque ahí vi en unos comentarios que te ponían el swell es la crecida. Ahí hay mucha gente que no lo tiene muy claro qué es el swell. ¿Cómo lo definís vos el swell, Hernán? El swell sería el mar, como las olas que se generan de mar de fondo. Ok, Las olas que, por ejemplo, por fuertes tormentas o vientos huracanados que se producen miles de kilómetros adentro, llegan a la costa. Hay un término que se llama fetch, que sería esa zona en la cual el viento sopla, es afecta. la, Bien. digamos, claro, las aguas abiertas, donde ese viento ejerce presión y sopla de forma constante. Bueno, obviamente, a mayor intensidad, las olas van a llegar a la costa con mayor energía y altura, a menos que sea obstaculizado por islas o algo que corte esa inercia. Pero bueno, en este caso, para este swell puntual, el viento entra de lleno y no hay nada que lo obstaculice. Que Entonces, lo frene. Ok. ahí un trueno. Bueno, Eh, no hay nada que lo frene entonces. Bien, perfecto. Quedó súper claro. Exactamente. Entonces Y bueno, esta, obviamente el swell es eso, como yo lo defino como el mar de fondo, mar de fondo. y bueno, y lo vas a ver expresado en la dirección también del oleaje. Un Ok, swell, por ejemplo, del sudeste, bien. que muchas veces no es de mar de fondo, sino que es de mar de viento, lo que nosotros conocemos como la sudestada, que tienen que ser vientos predominantes de más de 24 horas, de dirección sudeste a vientos moderados a fuertes, van a generar esa sudestada, entonces va a cambiar la dirección del suelo. Bien. Bueno, en esta gran tormenta que se están formando, Hernán, ahora la lluvia sería esta noche, no está pronosticado para esta noche, y después ya no cae mucha agua. Recién el sábado, también a la madrugada un poco, ¿no? Claro, exactamente. Teníamos la primera línea de inestabilidad hoy y después el día viernes, tarde-noche, puede que se largue una tormenta también importante y el sábado, durante el transcurso del día, también estaba ahí marcado que podía llegar a llover. Bien. Che, yo te juro, mira, tengo acá Winguru, lo tengo acá en la compu,
Y no puedo creer que, bueno, ahí no lo va, se ve todo blanco, pero en realidad la Todo pantalla blanco. da todo violeta, es Sí, increíble. es increíble, sí, Esto, sí, sí, sí. no lo imaginé nunca esto que podía ser. Que aclaramos que esto es para la zona de Mar del Plata, la zona del sur de Buenos Aires, el litoral sur, y bueno, por lo que estuve viendo también llega un poco a Villa Gesell, a Pinamar, al Partido de la Costa también va a afectar, al Río de la Plata. Al Río de la Plata también. Así que sí, la verdad que es importante, va a afectar a toda la costa atlántica. Bien, Principalmente el viernes y sábado. Son los días, bien. pero el sábado es el día más crítico. Bien, lamentablemente no sé qué medidas se pueden tomar desde la municipalidad o algo para paliar un poco los efectos que va a tener, pero me imagino que viendo todo esto, esta intensidad de viento, por el viento que va a estar por el tiempo que va a estar sostenido este viento, tiene pinta de que va a subir bastante la marea, va a subir bastante el mar y va a golpear bastante la costa, parece. Sí, va a afectar, o sea, crecidas va a haber, lo que sí es bueno que no haya luna llena, ni Ah, ok, luna eso te nueva, iba a que son las dos preguntar. lunas más influyentes, porque ahí sí realmente estaríamos más complicados. Más complicado. Obviamente sí, a primera línea de la playa los vientos obviamente van a tirar algunos postes, los techos puede llegar a volarse algo, o sea que obviamente que uno quiere ir a ver el mar y ver todo el espectáculo que puede generar eso, pero bueno, también hay que tener cuidado porque los vientos van a estar muy fuertes y bueno, pueden pasar cosas ahí en Bien. la calle. Che, Hernán, ¿sabés qué? Al estar acá en España, la verdad que estoy un poquito alejado de todo lo que son las alertas amarillas, alerta naranja, alerta roja. ¿Dio algún parte de alerta Defensa Civil ahí en Marpla o en la costa? ¿Tenés idea algo de eso? Sí, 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 estuvieron ahí alertando. De hecho, hay muchos portales de noticias, como no sé, Mar del Plata Web, que yo siempre comparto los videos ahí, y estuvieron ahí informando todos estos últimos 2 días, estuvieron ahí hablando de alerta amarilla para estos días. Mirá, Hernán, ahí tenemos a Marilina, hola Marilina, ¿cómo andás? Estamos hablando de Marpla. Bueno, en realidad de todo el litoral bonaerense, todo lo que sería la costa atlántica, llegando hasta el Río de la Plata. No sé vos en qué zona estás ahora del mundo, pero bueno, si es acá en España, acá particularmente en San José, que es donde vivo yo, en Ibiza, va a haber tormenta también esta noche, se espera un clima medio chungo, mañana lluvia todo el día también. Así que entró muy raro acá, al revés, Hernán, acá entró muy Al raro, revés. el verano está entrando muy raro en Ibiza. Che, Hernán, bueno, entonces, está en la Lucila del Mar. Sí, Marilina, entonces, ahí en la costa va a entrar. Esto es importante, Hernán, y era lo que te quería consultar. Uy, te me fuiste un poquito. Volvimos con los errores de Instagram de nuevo, con la señal. A ver, ahí volviste, ahí volviste. Ahí volvimos, ahí Sí, volvimos. Hernán, te quiero preguntar, porque me parece que esto es muy importante y era la idea nuestra cuando hablamos sobre esto, y no te iba a preguntar si va a estar Body y Utah en el agua, no. Te voy a pedir si nos puedes dar 3 consejos para personas que no surfean, para personas que no curten el agua y demás. Yo, por ejemplo, vivo ahí en la costa. Quiero ir a ver este terrible espectáculo. ¿Me puedo ir a meter al agua? Dame 3 consejos de qué cosas hacer, qué cosas no hacer. Bueno, una de las cosas puntuales, obviamente en esta época que ya no hay tanto gente que se meta al agua, es el tema de las escolleras, que mucha gente por querer sacarse la foto cuando la ola rompe y le da la espuma, bueno, las olas van a tener mucha fuerza, así que lo ideal es que no intenten buscar esa foto porque además del viento, más que pueden llegar a caerse por la misma inercia, porque bueno, te lo digo porque ha pasado varias veces. Ese sería el consejo en realidad número uno, para la gente Bien, que es el típico bañista normal que quiere ir a ver el espectáculo de las olas. Ese sería el único, porque esa gente no creo que se vaya a meter al agua, además de que obviamente el clima no va a estar medio adverso, porque también se esperan temperaturas de 10, 12 grados, va a estar fresco entonces, entonces para estar ahí claro, en el mar. no va a invitar al baño. Ok, Así que bueno,
el consejo es ese, ¿viste? Tratar de O evitar evitar estar esas ahí en la cosas. zona de playa, sobre todo ahí en la escollera, a ver la fotito. Porque ha pasado acá en Canarias de estar en zonas que está prohibido y decir, bueno, ¿van a prohibir el ingreso a la playa ahí en Marpla? Hernán, ¿tenés Había idea? salido habían hecho una publicación desde una escuela de surf de Waikiki, como que iban a prohibir el ingreso al agua esos días. En realidad no es que lo vayan a prohibir, es como una sugerencia porque esa playa es una playa en la cual hay mucha gente que está aprendiendo a surfear, es uno de los lugares más comunes que vas a aprender, entonces como que bueno, esa gente no intente meterse Meterse, esos ok. días. Perfecto, Pero bueno, perfecto. fue como mal interpretado también Ok. ese mensaje y bueno, generó bastante hateo Ahí a ese hateo. posteo. Ok. Che, y Eh, biología, todo eso también va a entrar fuerte, toda esa zona va a entrar fuertísimo. Sí, o sea, el único lugar que puede llegar a más o menos aguantar ese tamaño y poder ingresar, normalmente puede ser la escollera donde está el yacht, ahí en Playa Grande, Ok. pero también es para un nivel muy experto, no es para niveles intermedios porque tenés que entrar por las piedras, porque va a ser la única forma de entrar si es que entran esas olas tan grandes como están anunciadas. O con Gastón, que hace poquito fue papá, que le mandamos Sí, un beso ahí a ese flamante padre que estaba por ahí recién, lo vi que estaba estaba por acá, sí, conectado, sí, sí, sí. que él es el que hace towing y te lleva con la moto de agua a surfear. Así que, bueno, Solo con nada. Gastón. Le mandamos, o sea, el único que te puede entrar es Gastón, otro no. Bueno, che, Hernán, bueno, dijimos uno, el consejo no ir a buscar la foto en la escollera. Me imagino que también dentro de ese entra no ir a pescar al muelle. Una tontería ir al muelle a pescar, No, ni hablar. a los De muelles. hecho, con las olas que va a haber, no creo que haya mucha pesca porque va a estar todo muy, muy revuelto. Ok, Viste que normalmente para la pesca van con el mar más tranquilo y los vientos del sector noroeste, oeste, cuando el mar está bien pileta. está más calmo, Está más exacto. calmo. Bien. Y bueno, otro consejo así para la población en general, esto de no acercarse tanto a las playas, qué más podemos decir? No, bueno, que traten de lo posible, o sea, va a haber mucho viento, entonces hay que tener cuidado porque pueden volarse cosas. No Bien. estamos tan acostumbrados, si bien Mar del Plata es una ciudad ventosa, no estamos acostumbrados a recibir esta intensidad de viento y con, como te decía, tanto tiempo sostenido. Pegando un día Obviamente que entero de la misma forma. claro, sabemos que puede ir cambiando porque si hay algo que no es exacto y es cambiante, es el clima. Entonces, Claro. esperemos que no llegue esa intensidad que está marcada, pero bueno, en el caso que llegue, hay que tener mucho cuidado con las cosas que se puedan llegar a volar. Bien, bien. Bueno, para los que están ahí en el partido de la costa, lo mismo. No acercarse a las escolleras nuevas que están en las toninas, no ir a pescar al muelle y tratar de no acercarse a las playas. También porque, bueno, se espera que el mar suba bastante. ¿Tenés idea más o menos de los horarios de las pleamares, donde va a ser más complicado todavía, Hernán? Ah, ¿se sabe de eso ya? No lo Ok, chequeé. Hoy armé los ok, pronósticos para ok. Laina, justamente, Bien. pero a ver, A ya ver, te fíjate digo. si tenés ahí la plea mañana para Marpla. Mañana la pleamar está para las 11:37 AM y sube 1 metro para Uf, mañana la ok, pleamar. ok. ¿Y es la más grande de las dos pleamares esa? Mira, Sí, Marilina quería ir a la playa, o sea, ya está. No, ya no, la sacamos de acá. Dice, mira, vos querías ir a la playa. No, mañana no se puede ir a la playa, chicas. Olvídate, y mira, cancelamos toda la playa. no, mañana sí, en Ah, realidad mañana mañana sí. aguanta. En Ok, realidad el problema sería el sábado, el día más importante. Y ok. para el día viernes, la pleamar la tenemos para las 12:17 PM y también sube 1 metro, o Ah, sea, ok, igual al día viernes. ok, Y ya el día sábado sube a la 1:01 PM 1 metro también ok. aproximadamente. O sea, no va a haber tanta
Pero bueno, nada. Claro, la luna no va a influir tanto en el tema de las mareas. Si avanza va a ser todo por viento, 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 viento. Exactamente, Bien, exactamente. perfecto. Y ahora vamos a los que están acá por el tema del surf. ¿Qué recomendaciones le damos, o le das, mejor dicho, porque sos vos el que lo va a recomendar, a los que surfean? Vamos, arrancamos con un rookie, como yo. Va un Bueno, cook. la Va un recomendación, cook y va un rookie y dice, bueno, mirá lo que es este olón, yo quiero tener la foto desde afuera, voy con mi esposa que es fotógrafa y quiero tener esa foto surfeando. ¿Qué bueno, recomendaciones hay? como todos que arrancamos a surfear, obviamente que aprendemos en base al error y en algún momento haber tragado agua o pasarla mal. Entonces, para evitar llegar a esa situación, no es un gran día para ponerse a prueba, digamos, lo que Ok, sería el día viernes, sábado y primeras horas del domingo, porque el mar va a tener mucha fuerza. Obviamente que, por ejemplo, la costa de Mar del Plata sí tiene muchas bahías y te va a dar la posibilidad de por ahí encontrar olas con un poco menos de fuerza, pero bueno, para estos 2 días, tanto viernes y sábado, se espera un mar muy cargado, posiblemente también va a haber derivas que se acentúan aún más con las bajamares. Entonces, bueno, ahí tenemos que tener cuidado porque podemos quedar enfrente a las piedras, va a haber corrientes muy fuertes. Entonces, mi consejo es esperá, miralo de afuera y analizá, porque podés mirar a los surfistas que se puedan meter, experimentados, y así todo no va a ser nada fácil para ellos también meterse, porque obviamente el mar va a tener mucha fuerza, ¿viste? Entonces, ok, no estamos acostumbrados acá en Argentina a recibir olas de esa magnitud. de este tamaño, perfecto, perfecto. Fuerza, tamaño, todo es especial. Bien, perfecto. Y para los que son más ávidos, para los que sí se animan y demás, ¿qué recomendaciones, dónde le dirías, che, mirá, acá no te metas directamente, acá, no sé, en los acantilados donde están las piedras, ni se te ocurra meterte, prohibidísimo. Si querés ir a las playas del sur, bueno, capaz, o a la Restinga, no sé, me lo estoy inventando. ¿Qué? Mirá, para los 2 días eso, tanto el viernes como el sábado y el domingo a la mañana, va a estar muy cargado. Seguramente lo que sería la zona sur esté pasado, capaz que tenés Ok, 6 7 rompientes. ok. Entonces no van a poder entrar, a menos que entren con Gastón con Con el el jet ski towing. a Ok, Gantowing. Eh, y las playas que normalmente aguantan ese tamaño para que la gente pueda llegar a entrar, pero también es muy difícil porque va a estar muy ventoso también. El tanto viento a veces afecta también en el momento de saltar de la piedra. Yo me he dado, como todos los surfistas, golpes en la piedra por apurarme a saltar. Lo fundamental es, si se van a meter, que lleven una tabla acorde, porque la ola va a necesitar de una tabla más larga, con más volumen. Después, si se van a saltar por las piedras, que no se apresuren, que miren, y si no hay nadie metido, es por algo. O sea, no quieran ser héroes, ok. que después la pueden pasar mal, porque no hay guardavidas que estén ahí controlando. Bueno, nada, y si tiene que ir a rescatarte prefectura, tampoco va a ser fácil porque también exponen a la gente que tiene que ir de rescatista. O Claro, sea, claro, no es claro. que es solamente uno que se complica, porque el que tiene que ir a rescatar también pone en juego su vida. Su vida para meterse ahí en ese mar tan complicado. Bueno, bueno, Hernán, sí, bueno, gracias por esas recomendaciones. Viene bien. Y lo que estuve mirando, Hernán, a ver si nos orientas un poco, es que va a haber un periodo muy largo entre ola y ola. Que, Exactamente. El periodo, obviamente, a mayor periodo, mejores condiciones de oleaje, porque la ola va a llegar mucho más limpia a la costa. Viste que cuando hay periodos muy cortos, por ejemplo en 6 7 segundos, es cuando el mar está todo picado, que hay vientos del sector onshore. Los vientos que vienen desde la costa hacia el mar son vientos que son desfavorables para la práctica del surfing. ¿de Entonces, la costa al cuando mar? eso ¿De la costa al mar o del mar a la costa?
del mar a la costa. Ok, Del perfecto. mar a la Los costa, que onshore no sopla. te convienen eso. Claro, porque esos vientos son los que generan periodos muy cortos, porque hacen que Ok, la ola rompa muy cerca una de la otra. Entonces, para el día sábado puntualmente, vi que había periodos en 14, 15 segundos, eso es cosa que bueno. tampoco, sí, es muy bueno, pero tampoco es lo común acá, porque Ok, normalmente acá los periodos buenos suelen ser de 13, 14 segundos. Entonces, además de la energía, también vi que marcaba periodos más elevados de los que solemos tener los días buenos de suel. ok, Pero para mí, el día más importante puede llegar a ser el lunes, con condiciones muy difíciles, pero con olas bien formadas. ok. Pero para un nivel importante, porque van a Bien. funcionar los mejores picos o spots de acá de Mar del Plata, pero va a ser una olita importante, buena, y ya para el día martes, sí, va bajando un poquito más el suel, invitando al nivel intermedio para que también sea partícipe y pueda disfrutar. Bien, perfecto. Bueno, gracias, Hernán, eso quedó súper claro. Si te parece, hacemos un breve resumen de lo que es la tormenta esto, ya así nos vamos liberando. Eh, ciclón, problema de borrasca, Ciclogénesis es sí, lo que genera el ciclón. El bien, ciclón, fuerte viento, acompañado de tormenta y un fuerte oleaje, con olas que para mí van a promediar el día puntual en los 3 metros y medio en las zonas más expuestas al suel principal. Vamos a tener vientos moderados a fuertes del sector sudoeste, que también va a venir con una baja de temperatura, posiblemente el sábado y viernes a la noche tengamos tormentas, y bueno, nada, va a afectar ahí toda la costa, tener cuidado, como habíamos anunciado, no acercarse a las escolleras, si te vas a meter a surfear, pensalo 2 veces, analizá cuál es tu nivel, y porque aún teniendo nivel la podés llegar a pasar mal, no va a haber guardavidas que te estén mirando, y en el caso que te tenga que ir a rescatar la prefectura, pensá que también estás poniendo en riesgo a los rescatistas. perfecto, súper claro. Días que se puede ir a la playa, jueves y viernes, ¿ok? No, el Sí, el viernes ahí, viernes va a viernes estar está muy ahí. ventoso también, pero bueno, el jueves se puede ir, y Bien, después ya el domingo a la tarde ya empieza como a bajar el viento, así que también va a bien. estar ahí interesante. Viernes a mitad de la tarde y sábado trata de no acercarse, a partir del domingo podés volver a la playa. Exactamente, ahí Ah, estaré. ok, ahí le mandamos un saludo a Damián, Damián, Grande Tami, grande fenómeno. Damián. Y bueno, te agradezco muchísimo, Hernán. Si lo quieren seguir a Hernán en las redes, lo van a encontrar en la Popu 2, en Alerta Suel, que es la cuenta de la que estamos hablando, o en Hernán Carro, lo van a poder encontrar. Y también en YouTube, este video va a estar en YouTube en colaboración en el canal de Cumbia Guardavidas y en el de Hernán Carro también, así se lo pueden pasar a algún conocido que no pudo estar ahora en el vivo. ¿Está bien, Hernán? Sí, Una última señor. cosita, ¿estamos bien? ¿Estamos 10 correctos? ¿Quedó puntos. todo clarísimo? Perfecto. Me alegro mucho haber podido hablar con vos, me encanta siempre con la claridad con la que hablás, me encantó este reencuentro y bueno, a meterle ganas y a cuidarse en el agua. Y a buscar la ola de los 50 años. Ya tengo todo el kiber ahí preparado. Se te ve, se te ve, se te ve. Bueno, a surfear ese olor, amigo. Te mando un beso grande, Saludos ahí a saludos para todos. Marilina y a Horacio también, que estuvieron Dale, ahí en a el los que vivo. estaban ahí, dale, les mandamos un beso grande y bueno, hasta la próxima, nos vemos en el próximo video, gente. Chao, gracias por lo que Nos vemos, estuvieron, chicos. gracias. Chao, Saludos. Hernán, chao, Chau, chao. chau.